Helo, ni Bryn, tu fas Penwedig yn Toen. Ni fi mewn a gofyn cwestiwn i Rhodri Morgan, ac mae'n growd wedi ymgynnull tu fas i groesawu fe yn gynnwys i Aberystwyth. I groesawu Rhodri Morgan. Ac i ofyn iddo, os ydy'n bwriad ganddo fo, neu os ydy'n bwriad gen i lywodraeth ar gyfer i manifesto ar gyfer y Thradur Cynllad i ymrwymo i gynnig Ddeddf Iaith Newydd i bobl Cymru. Fel na ddawodd o, yn ôl yn 1993. Mae'n hyn bryd i'r adeg gadw air, dwi'n meddwl. Yeah.